krê kunprimenta nhos tudu pa oráriu ki nu ta inkontra. Voz Indipendenti ka ten kel kustumu i nen stilu di uza imajens pa mostra, nu ta fla pa ba odja, mas infilismenti pezu di kabuverdianu ta peza riba di nha onbru, N ten ki ta mostra nhos imajen. N sta mostra nhos imajen di un skola, nhos odja dretu li. Tera batidu, a. Nhos odja? Kel skola li e ta fika na txan di marinha na Sonsenti. Kantu ki mi era militar, N konxe kel aria la. Ó ki bu spia la fundu bu ta odja konstrusons bunitu. Alguns kuzas la ta parse-u di lonji bunitu. Ago N ta pergunta ago, Senhor Ministru di Idukason, nhu ta konsigi durmi tudu dia en pas? Odja kondisons di kel skola la, skola tera batidu, ku spasu di faze spasu verdi bunitu. Na mundu mudernu, La nen nu ka ta faze orta mas di terenu no. Nu ta faze orta la idroponiku. Nu ta poi toris la pa minis ba brinka. Odja la un skola ku katxor. Minis na intervalu ta sai. Ta fika tudu ngostadu ku medu brinka. Pamodi es ta suja pé so tera brumedju skola tera batidu tristi Maior sorti di pesoas ki ta jiri Kabu Verdi ki voz indipendenti N tenpu mutu poku pa fala N ten pesoas ki ta dan ordi mo ki N ta fala tenpu ki N ta fala purki kuzas di fla é txeu ma N ta fla nhos poku Resumindo, Governo di Cabo Verde, nhos ten stadu ta faze trabadju na edukason sin, nhos invisti sin, nhos faze sin. Fla ma nhos ka faze sa ta ser mau kabuverdianu, mau sidadon di Cabo Verde. Mas ten un kuza, é uma vergonha, é uma vergonha un ilha ki a menus di un anu Pasa pa un trajédia di un tenpestadi ki seifa vida di algen, en ajuda dadu más di 40 milhon di dóla. Nhos ka ta konsigi tra 20 mil dóla, 2 mil kontu, pa poi kel skóla la, pa kalseta-l, pa faze-l un spasu verdi idropóniku, pô-l un ária pa minis ta brinka. Un skola na txon di marinha na Son Visenti di kela tristi Algen ki sa da aula la sta tristi Ku gana manifesta ma e ka ta manifesta Pamodi se manifesta e ta mostradu na pundi ki motxa ta dreta Es ta mostral undé ki motxa ta durmi É uma vrigonha nasional Nu ta poi kriansas flor di revoluson Razon da nossa luta ta studa em kondisons di kela em plenu sékulu 21. É uma vergonha. Pais di kes kriansa ki sa studa na kel skola la na txan di marinha, N kre odja nhos ta manifesta. N kre odja nhos ta iziji pa kria kondisons ki é pa nhos fidju studa na un spasu di kondisons. Jenti Sonsente, N ka ti ta N ka ti ta rekonhesê bzot, sinseramenti. Son Visenti ki nen un pingu d'agu di riklama ka ta pasa en von. N ta lenbra di Son Visenti un ves, ora ki lus bai na praia ki ka dadu nuvela, ta ripitidu nuvela pamodi genti Sonsenti ka odja. Oji nhos ta odja un skola di kel la na txon di marinha ta bai asi, gentis nosenti ka ta sai pa fla nada. É uma é uma vergonha nasional pa nu odja uns kriansa ta studa na un skola ainda di tera batidu en plenu sékulu 21. N ten serteza ma na tudu kantu di Kabu Verdi ma sta minis ta studa na kel situason la. N studa 40 anu atras na un skola na Txada Santu Antóniu. Ma frenti nha skola nu tinha orgulhu di saiba na kel intervalu pamodi kuzê? Era kalsetadu pa na djuga kel bola, pa na brinka. Oji na sékulu 21 minis na Son Visenti ta studa na un skola sen parki pa es divirti, sen spasu verdi. Minis ta ba skola linpu, ta txega kaza pé suju, pé so tera burmedju, tera bufa bufa. Na modi, Sor Ministru? Há ben poku tenpu li N obi nho na Parlamentu ta fla, Requalificamos todas as escolas a nível nacional. Abo kel anton sa fora skola a nível nacional, kel anton sa riba di, sa riba mar di kuzé? Mar di Guiné? Mar di Moçambique? Mar di Senegal? Ná, nhos toma vrigonha. Governantis, nhos imajina un kuza. Nhos ta imajina minis ki na kel skola la, manhan formadu, grandis kuadrus di Kabu Verdi, es ta kumenta gomo ki es studa, na skola ki es studa, pa nhos netu sta la pa es fla si, mi N studa na un skola na Txan di Marinha na 2026, ministru na altura era flanu di tal. Bu netu bo ta fika ku vergonha ta fla si, nha avó nada ka faze pa kel skola la. N ta spera ma ken ki di direitu ma ta faze intervenson. Sr. Presidenti di Kamara, anho ku tudu ajuda ki nhu rasebe di Tempestadi Erin, nhu ka ta konsigi bai la sin sin pa nhu da kel skola la un un dignidadi. Nhos ten ki ser figura pedagójiku ki pa nos kriansa ten un kaminhu midjór manhan di sigi. Nhos ten ki ta dexa di spera tenpu kanpanha pa nhos parse a públiku. Kel skóla ta fika na txan di Marinha. N ka kria nen fazeba kel vídiu li, mas N sta en dívida ku algen. Povu di Son Visenti, Presidenti di Kâmara di Son Visenti, vereadoris, Ministru di Edukason, Guvernu, Presidenti da Repúblika, Presidenti di Asenbleia Nasional, tudu órgon di soberania, nhos fika ta papia kunpanheru pa da país más dignidadi, pelu menus pa algen studa. Kela ka sta na moda más. Skóla é tristi. Katxor dentu skola djuntu ku minis. Nhos kre fotu la? Katxor! Nhos kre pa N fla nhos pamodi ki N faze kel vídiu li? É pamodi N bende un kazal Sonsenti. Es kre ba konxe Cabo Verde, mas N pruveta oportunidadi N ben di Son Vicente. Es txiga na Son Vicente, es gosta, es fla spetakulu ilha. Kel baía di Porto Grandi la fla nunka es odja na mundu. Es viaja mas di 110 mil, mas di 110 mil kilómetru. Es viaja mas di 70 país. Es fla Son Vicente é top, bali pena. Mas kantu ki es da ku kel skola la, Es es ben ti ki es txiga li na Merka es fla-m, Fragozu, Sonsente, Kabu Verdi é dimás pa mundu. Mudjer bunitas dimás. Nhos klima, nhos mar ta konvida. Nhos nhos múzika é dimás. Mas nu ben tristi pamodi kel skóla di Txan di Marinha li. Es fla-m ma es bai la! Ma es spera ti óra di intervalu, minis ka ten spasu di brinka na intervalu. Abo skóla é kansadu, nos tudu nu studa. N ta spera ma ken ki di direitu ma ta obi vídiu ma ta bai ma ta ba kria kondisons pa kes kriansa la studa igual a tudu otus kriansas na tudu kantu di país. I bo ki sta obi vídiu, Nhos konpartilha pa txiga na tudu undi ki sta skola digradadu, prufesoris silensiadu pamodi si dinúnsia ta trokadu di zona kodi di aula ta fika-s difísil. Nhos manda-m vídiu na privadu, nhos manda-m fotu na privadu. É uma vergonha, é uma vergonha odja nos kriansa na kel situason la. Kel skola la N ta ripiti, el ta fika na Son Visenti, Mindelu, na Txan di Marinha. Nhos bai la nhos dal dignidadi. Oji nu podi fazi spasu verdi sen mexi na tera, so ku idroponia, ku toris, un tanki di agu ta da pa munti tempu, minis 15 en 15 dia ta kodji ses malgeta, ses tumati, ses pimenton é ka bunitu, minis ta kria dentu nu skola, é ka so aprende le ku skrebe nau, é preparau tanbe pa vida, ma skola pa preparau pa vida Nu ten ki ten spasu di sta avontadi. N ta spera ma nhos ta konpartilha vídiu. Povu di Txan di Marinha, nu sta djuntu. Nhos konpartilha vídiu, pamodi kel-li é gravi. Forti kuza ki magua-m odja minis ta studa na un skóla en plenu sékulu 21. Num stadu feiu di kela, tera batidu, sen spasu di brinka na intervalu, ou seja, rikreiu sima nu ta fla, katxor djuntu ku minis ta da riba ta da baxu, na modi? Nu rispeta kriansas, nu nu rispeta razons di no luta, nu rispeta flor di revoluson, nu faze kon ki nos kriansas xinti ma es é privilejiadu i ma es é ma es é rispetadu. Voz independente ta fika ti li sin sin N ta spera ma nu ta compartilha video Também n kre agradece tudo seguidores Dja nu txiga 6 mil Objetivo 5 de julho é txiga 100 mil seguidor pa nu faze mais e midjor ainda Continências.